Dans un monde aussi pathétique que réel, à l'odeur de l'oseille qui me pique le nez m'éveille, je m'endors avec toutes ces voix dans mes oreilles qui vont et viennent comme des abeilles dans un essaim. C'est une là dans ma tête, discrètement un rêve, mais pas n'importe quel. Un rêve mélancolique que ferait un homme alcoolique au bord de la dérive dans cette société aussi hystérique et polémique. Un rêve qui ne fait pas s'évader dans un monde désiré, mais qui fait songer, penser à tous ces jours ratés où on voudrait tout recommencer, mais trop tard, on ne peut pas rattraper le temps passé. Dans mon rêve, une femme dépourvue. Pourquoi ce détail, je ne sais pas, pourtant il sera aussi important que le bourgeois au printemps et le soleil dans les jours apaisants. Cette femme au regard fixant et au visage blessé, personne ne l'écoutait, peut-être pas envie ou marre de l'entendre parler sans répit. Elle s'exprimait, mais chacun prenait son air occupé et l'ignorait. Sauf moi. Pourquoi moi, passant comme les autres, à la vie remplie de galères et de fautes, serais-je différent des autres? Je m'assis près d'elle, son visage me rappelle quelqu'un. Elle me regarde gentiment comme si elle m'attendait impatiemment. Elle me sourit. Je lui souris. Elle rougit, puis de même je rougis. Nous nous échangeons nos sentiments comme des petits enfants. Elle me raconte son aventure d'un soir, animée de rancœur, de douleur, de désespoir, où seul Chitan en personne aurait le courage de prendre à partie cette femme. Violence, menaces et j'en passe, tous venus laisser un message de haine. Haine comme narcissique, haine comme nègre, haine comme neige. Cette nuit-là, la neige retrouvait son sang. Les passants l'ignoraient, seuls les chairs, les dents la léchant. Sur ces tristes scènes se termine l'histoire. La jeune femme me sourit, heureuse que quelqu'un ait pu écouter ce récit. Sur ce sourire, je me réveille doucement. Sous mon lit, mon compagnon de cellule dort encore tranquillement. Et moi, je songe. Je pense à ce rêve désignant ce jour où ma vie a basculé, où la haine de cette colorante qui coulait dans mes veines m'a poussé à agir. Et maintenant, la seule chose que je puisse dire, c'est pendant que moi, je crève comme un rat entre quatre murs, cette nègre, elle est libérée, délivrée de ce monde raté.